Halo. Dziuba. Powiedz coś. A ku. A nie. Pokaż jak się robi. Nie. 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 Pokaż. Nie. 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 No pokaż. Nie. Oleńka, umiesz. Nie. Nie. Działa. No, chodź. Jeszcze raz pokażemy. Nie. Ola. Nie. Nie jedz mamy palce. Kabum. Oj, siedź najpierw ładnie. Tu, Lenka. Nie. A nie. Słońce kochane, co wcinam? A bum. Pokaż, nie. A la. Taka jestem duża. A co to jest? Oleńka. To. Stopa. I co się robi z nogami? A tu? Pokaż, umiem się obracać. Nie będziesz pokazywała teraz, tak? Śpiąca jesteś? Chodź, złap paluszek mamy. Jedną i drugą rączką. No złap i podniesiemy się, chodź. Dawaj, ale drugą złap. Ślicznie, nie. A nie. To do dziadków jest? Tak? Ola. Ola, dziubola. Krasnalku. Co się dzieje? Żaba. Nie. Bum. Pluja. Kto to ma tyle śliny na buzi? A bubu. It's a bubu. Ale macham rączkami i nóżkami, ale macham. Idę.
Co? Halo, dziuba. A umiesz tak? Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. No Ola. Nie, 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 nie. No, dla dziadków. Czy pokażesz dla dziadków coś innego? Co? Żabola. To robimy dada, idziemy spać? Tak? Czy może powiesz coś jeszcze ładnego dla babci i dziadka i drugiej babci i dziadka i cioci jednej i drugiej, co? Ola. Dziubek. Brum, brum, brum. Żabko. To koniec, tak? Powiedz papa.